Шӑнӑҫми туйӑмсен ярӑмне кӑварпа ирӗлтеретпӗр. Чунри чи ӑшӑ сӑмахсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмпа усӑ курса ҫывӑх ҫынсем патне ҫитеретпӗр. Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ туссем, сенкер экран умне вырнаҫнӑ ӗҫчен те маттур чӑваш ҫыннисем. Ҫил варкӑшӗ пулса ӑшӑ та ҫунатлӑ сӑмахпа ҫитес тӗллевлӗ эпир кашни киле кӗрсех ӑшӑлӑх, телей валеҫесшӗн, савӑнӑҫ кӳресшӗн. Мӗн-ма атте-анне ҫумра чухне эпир ытла телейлӗ-ши, чун сӑмахне, тав сӑмахне ма калама пӗлместпӗр-ши? Пӗлеесчӗ, чи ҫывӑх ҫынсене саламласчӗ, юратнине пӗлтересчӗ. Ҫак самантра эсир илсе ҫитернӗ саламсем патне куҫатпӑр. Пӗрремӗш ҫырупа паллаштармалли самант ҫитрӗ. Паянхи ырӑ та савӑк кун сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, ырӑ кӑмӑллӑ аннене, Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнел ялӗнче пурӑнакан Юлия Алексеевна Голландцевӑна ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлама васкатпӑр. Юлия Алексеевна черчен чунлӑ, илӗртӳллӗ те сӑпайлӑ, хӳхӗм, хастар, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ вашават хӗрарӑм. Мӗн ачаран тӑрӑшуллӑ та ӗҫчен ӳснӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑнах Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне зоотехника вӗренме кӗнӗ. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн Гигант колхозра зоотехникра ӗҫлеме пуҫланӑ. Каярах вара бухгалтерта вӑй хунӑ. Хальхи вӑхӑтра Ҫӗнӗ Кипеҫре сӗт-ҫу заводӗнче рабочи пулса ӗҫлет, хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫлать. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр Хирти Ӗнел ялӗнчи маттур яшпа Леонид Петрович Голландцевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ, пӗр ывӑлпа икӗ хӗр. Пурне те тивӗҫлӗ пӗлӳ парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Халӗ вӗсем пурте ҫемьеллӗ. Тӑван яла яланах хаваспах килсе ҫӳреҫҫӗ. Анчах та телейлӗ ҫемьен алӑкне ӑнсӑртран инкек пырса шакканӑ. Мӑшӑрӗ Леонид Петрович вӑхӑтсӑр пирӗнтен яланлӑхах уйрӑлса кайни виҫӗ ҫул ҫитет ӗнтӗ. Ҫапах та пирӗн юратнӑ аннеҫӗм пуҫне усмасть. Пурнӑҫ ҫулӗпе вӑл ҫирӗп утӑмсемпе утать, йывӑрлӑхсене парӑнтарать, хӑйӗн тӗллевӗсемпе ӗмӗчӗсем патне мала та мала ӑнтӑлать. Юратнӑ ывӑлӗпе хӗрӗсене пулӑшса тӑрать, вӗсемпе йӑпанать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ аннеҫӗм, сана уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламласа пурнӑҫра чи ыррине, савӑккине сунатпӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултар. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Санӑн пурнӑҫ ҫулӗнче ыррипе савӑкки анчах пултӑр. Хуйха-суйха та савӑнӑҫа та юратнӑ та ҫывӑх ҫынсемпе пайламалла пултӑр. Санӑн йӑлтӑр куҫусем телей куҫҫулӗпе анчах шывланччӑр. Кашни ҫутӑ кун сана савӑнӑҫ парнелетӗр. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утнӑ май йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмлама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Чунтанах сана ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Ачасем ӑшӑ сӑмахпа, ырӑ ӗҫсемпе савӑнтарса тӑччӑр. Малашне те килӗшӳне упрама, ырӑ курса пурӑнма сунатпӑр. Юбилей ячӗпе саламласа ашшӗ, ывӑлӗ Алексей, кинӗ Наталья, аслӑ хӗрӗ Наталья, кӗрешӗ Сергей, кӗҫӗн хӗрӗ Людмила, кӗрешӗ Сергей, хӑтипе тӑхлачи, ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсем ҫумне мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анатиҫ пирӗшти вӗҫсе унта-кунта ҫак самантра шӑплӑх тӑрать хумхантарса пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса, Тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине Амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, Юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, Ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Вӑхӑт пӗр сисӗнмесӗр шӑвать те шӑвать. Те пурнӑҫ вӑхӑт ҫумӗпе иртет, те вӑхӑт пурнӑҫ ҫумӗпе шӑвать. Халӗ кӑна ачалӑхпа ҫамрӑклӑх алри кайӑк пек вӗҫеве туртӑнатчӗҫ. Пурнӑҫ ҫурхи шыв пек пӗр кӗрлесе, пӗр шӑнкӑртатса, пӗр тикӗссӗн юхса сисмерӗмӗр те ҫак ҫулсене те илсе ҫитерчӗ. Ҫамрӑклӑха аса илетӗн те кӑшт тунсӑх та пусать тейӗн. Ара, ӗнерхи пекех-ҫке вӑл самант. Ҫапла ӗҫ хыҫҫӑн каҫ кӳлӗмпе ларатпӑр та мӑшӑрпа иксӗмӗр аса илетпӗр иртнине. Унта иртнинче ырри питӗ нумай. Ҫапла пуҫлать хӑйӗн саламлӑ ҫырӑвне Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кайри Шӗнерпуҫ ялӗнче пурӑнакан, мӑшӑрӗпе пӗр кунта ҫуралнӑ кун кӗтсе илекен Александр Николаевич Николаев. Акӑ паян манӑн юратнӑ мӑшӑрӑн Эльвира Анатольевна Николаеван 55 ҫулхи юбилей. Вӑл яланах манпа юнашар пулнӑшӑн эпӗ хама питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлатӑп. Тӑватӑ ывӑл пӑхса ҫитӗнтертӗмӗр эпир унпа. Мӑшӑрӑма паян чи ӑшӑ сӑмахсем калас килет. Хаклӑ мӑшӑрӑм, эсӗ пирӗншӗн пурнӑҫ илемӗ, пурнӑҫ тӗрекӗ. Эпир сана пурте, ял халӑхӗ те, тӑванусем те ҫав тери юрататпӑр. Тавах Турра эсӗ пирӗнпе пурришӗн. Ырми-канми культура ӗҫӗнче тимлетӗн. Кайри Шӗнерпуҫӗнчи илем фольклор ушкӑнне ертсе пыратӑн. Кил-ҫуртра та яланах тирпейлӗ, ӑшӑ. Ҫакӑншӑнах сана пурте хисеплеҫҫӗ, сума сӑваҫҫӗ. Ахальтен мар республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ҫӗнӗ ят парса чыс турӗ. Мухтанмалӑх пур санпа. Сывлӑху ҫеҫ ҫирӗп пултӑр, вара пурӑнатпӑр-ха. Тӗпренчӗкӗсем те салам ҫумне хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн шӑпари чи пӗлтерӗшлӗ те ырӑ, хаклӑ та ҫывӑх, чи кирлӗ ҫыннӑмӑра, пурнӑҫ тыткӑчине, тӗнче илемне кӑтартнӑ аннемӗре, Эльвира Анатольевна Николаевна юбилей ячӗпе чӗререн ырӑ сунса саламлатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ҫутӑ тӗнче, эсӗ пирӗн телей, эсӗ йӑл кулса чӑн ҫурт та ҫуталать, эсӗ кулянсассӑн тӗнче те хӳхлет. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тытӑмӗ, унӑн тӗшши. Эсӗ пире хӑвӑн ӑшшуна паратӑн, сивӗ хӑв тӑрса ӑшӑ ӗне пире тӑрататӑн, хӑв йӳҫҫине тутанса тутлине пире валли хӑваратӑн. Эсӗ кӗтнӗ пек пире пурнӑҫра никам та кӗтмест. Санӑн ӑшӑ куллу, ҫепӗҫ сассу, ӗҫпе хытнӑ аллу яланах пирӗн чӗрере. Пирте мӗн лайӑххи пур, ҫавӑ йӑлтах санӑн тӳпе. Салам ҫумне пӗртӑванӗсем ҫемйисемпе ял халӑхӗ, Сӗнтӗр ен ентешлӗх хутшӑнать. Хисеплӗ Эльвира Анатольевна, сывлӑхлӑ пулӑр, ҫывӑх ҫынсемпе савӑнса пурӑнӑр, саламлатпӑр. Илемлӗ юрӑ парнелесе сире телей кӳресчӗ тетпӗр. Ҫӑвать-и ҫумӑр чарӑнмасӑр, хӗвел сапать-и шевлине, шур юр вӗҫет-и кулянмасӑр, тӑкать-и хурӑн ҫул ҫине. Шур юр вӗҫет-и кулянмасӑр, тӑкать-и хурӑн ҫул ҫине. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килнӗ ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрлатӑп савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Аннӳ сана савса ӳстернӗ, ӑнлантарса кун-ҫул хакне. Аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Аҫу ӗҫтехӗмне вӗрентнӗ, сыхла ялан ҫемье чысне. Атте-анне халалӗ сумлӑ, ҫӗр тупсан курӑр юнашар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Пӗл пурнӑҫ тинӗс пин-пин хумлӑ, нихҫан ална усса ан лар. Сана чунтан эп саламлатӑп ҫуралнӑ кун, ай ячӗпе ҫак ҫӗр ҫинче телей сунатӑп пин ҫул пурӑнас ҫулӗпе. Ҫак кун сана эп парнелетӗп чун юррине, итле ӑна юратупа. Эп эрешлетӗп сан чӗрӳне, упра хӑвна. Ҫулталӑкри пӗр кун вӑл санӑн, эс килне ҫакӑ тӗнчене. Сана савса юрланӑ савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Сана савса юрланӑ савӑн, ман юрӑм пултӑр ҫут парне. Ҫеҫке хӗвелшӗн тунсӑхласассӑн, чӗвӗлте чӗкеҫ тӳпешӗн ҫунсассӑн эсир хаклӑ тӑванӑмӑрсем ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма кӗтессе тӑрасса шанас килет. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланӑ пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитме васкӑр. Эпир Шупашкар хулинче Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫуртра Чӑваш Ен наци вулавӗшӗн хушма ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.